J'ai lu à l'instant une chanson, un poème de Dalida. Et je profite de l'occasion pour lire un poème de Berthe Silva que j'ai toujours voulu lire. Je l'ai beaucoup écouté, je l'ai beaucoup lu, mais je, je ne me suis jamais exprimé avec. Donc je vais essayer. Et essayer de lui rendre hommage. Rouillé, perclus, courbé sur son bâton de chêne, quand Buteau le braconnier dut renoncer à l'affût, bien qu'on ne l'aimât guère, vu son âge et sa gêne, au bureau de bienfaisance, tout de même, on le secourut. Attendez, c'est pas le début des paroles, ça? Attendez, j'ai un doute. Si, c'est le début des paroles. Ok, j'ai rien dit. Je recommence. Rouillé, perclus, courbé sur son bâton de chêne, quand Buteau le braconnier dut renoncer à l'affût, bien qu'on ne l'aimât guère vu son âge et sa gêne, au bureau de bienfaisance, tout de même on le secourut. Au cabaret, jamais on ne le voyait boire, il passait fier avec son chien, causant quelquefois pour dire que l'assistance étant obligatoire, c'est sans honte qu'il touchait son secours au bout de chaque mois. Puis il sifflait son chien. Allons, mon vieux Pâteau, et tous deux s'en allaient, le vieux parlant tout haut. Mon vieux Pâteau, toi qui es qu'une bête, t'es bien meilleur que certains gens. T'as pas de sou de malice en tête, quand tu veux mordre, on voit tes dents. Tandis que les hommes, bêtes à deux pattes, sous des sourires cachant leurs crocs, à l'instant même où ça vous flatte, ça vous mangerait cœurs et boyaux. Personne, nous deux Pâteaux, n'a pu nous humilier. Moi je n'ai jamais eu de maître et toi t'as pas de collier. Un jour, comme il sortait du bureau de bienfaisance, il salua monsieur le maire, qui dit bonjour, Buteau, tiens, c'est à toi ce chien-là? Oui, dit le vieux sans méfiance. Une brave bête, presque aussi vieille que moi, n'est-ce pas, Pâteau? Je comprends, répondit le maire, c'est un ancien complice? On s'aime, pardi. Seulement, Buteau, moi je te préviens. En tes secours et ton cabot, faut que tu choisisses. L'argent des indigents n'est pas fait pour les chiens. Et comme le vieux ne voulait en faire qu'à sa tête, on le résolut de comprendre mieux que lui ses intérêts. Un soir donc, lâchement, on tira sur la bête qui, toute sanglante, vint s'étendre auprès des chenets. Alors le vieux Buteau saisit sa cartouchière et l'arma son fusil en grondant assassin. Je crois que je vais recommencer depuis le début. Je le fais mal. Et je peux mieux faire. Et c'est très dur. Rouillé, perclus, courbé sur son bâton de chêne, quand Buteau le braconnier dut renoncer à l'affût, bien qu'on ne l'aimât guère, vu son âge et sa gêne, au bureau de bienfaisance, tout de même on le secourut. Au cabaret, on ne le voyait jamais boire, il passait fier avec son chien, causant quelquefois pour dire que l'assistance étant obligatoire, c'est sans honte qu'il touchait son secours au bout de chaque mois. Puis il sifflait son chien. Allons, mon vieux Pâteau. Et tous deux s'en allaient, le vieux parlant tout haut. Mon vieux Pâteau, toi qui es qu'une bête, t'es bien meilleur que certaines gens. T'as pas de sou de malice en tête. Quand tu veux mordre, on voit tes dents. Tandis que les hommes, bêtes à deux pattes, sous des sourires cachant leurs crocs, à l'instant même où ça vous flatte, ça vous mangerait cœurs et boyaux. Personne, nous deux Pâteaux, n'a pu nous humilier. Moi je n'ai jamais eu de maître et toi t'as pas de collier. Un jour, comme il sortait du bureau de bienfaisance, il alla à monsieur le maire qui dit bonjour Buteau, tiens, c'est à toi ce chien-là? Oui, dit le vieux sans méfiance. Une brave bête, presque aussi vieille que moi, n'est-ce pas, Pâteau? Je comprends, répondit monsieur le maire. C'est un ancien complice. On s'aime, pardi. Seulement Buteau, moi je te préviens. Entre tes secours et ton cabot, faut que tu choisisses. L'argent des indigents n'est pas fait pour les chiens. Et comme le vieux ne voulait en faire qu'à sa tête, on résolut de comprendre mieux que lui ses intérêts. Un soir donc, lâchement, on tira sur la bête, qui toute sanglante vint s'étendre auprès des chenets.
Alors le vieux buteau saisit sa cartouchière. Il arma son fusil en grondant Assassin! Mais Pato fit entendre une plainte légère. Et le vieux, en pleurant, se pencha sur son chien, et comme la bête semblait lui dire Achève-moi, le bonhomme à genoux fit un signe de croix. Mon vieux Pato, nous sommes trop bêtes pour comprendre quelque chose à la loi. Finissons sans, la charge est prête. Un coup pour toi, un coup pour moi. Pato, on va partir ensemble au pays d'où personne ne revient. Mon Dieu, tout de même, j'en tremble, pardonne-moi. Pato, tout est bien. Et c'est comme ça que l'on vit doucement dans les cieux monter l'homme, l'âme d'un chien avec l'âme d'un gueux. Je me suis raté plusieurs fois, je recommence une dernière fois, allez. Là, ça va être parfait, j'espère. Rouillé, perclus, courbé sur son bâton de chêne, quand Buteau, le braconnier, dut renoncer à l'affût, bien qu'on ne l'aimât guère vu son âge et sa gêne, au bureau de bienfaisance tout de même on le secourut. Au cabaret, jamais on ne le voyait boire, il passait fier avec son chien, causant quelquefois pour dire que l'assistance étant obligatoire. C'est sans honte qu'il touchait son secours au bout de chaque mois. Puis il sifflait. Allons, mon vieux Pato. Et tous deux s'en allaient, le vieux parlant tout haut. Mon vieux Pato, toi qui es qu'une bête, t'es bien meilleur que certaines gens. T'as pas de sou de malice en tête, quand tu veux mordre, on voit tes dents. Tandis que les hommes, bêtes à deux pattes, sous des sourires cachant leurs crocs, à l'instant même où ça vous flatte, ça vous mangerait cœurs et boyaux. Personne, nous deux. Pato n'a pu nous humilier. Moi, je n'ai jamais eu de maître et toi, t'as pas de collier. Un jour, comme il sortait du bureau de bienfaisance, il salua monsieur le maire qui dit Bonjour, Buteau. Tiens, c'est à toi ce chien-là? Et oui, dit le vieux sans méfiance. Une brave bête, presque aussi vieille que moi, n'est-ce pas, Pato? Je comprends, répondit le maire, c'est un ancien complice. On s'aime, pardi. Seulement, Buteau, moi je te préviens. En tes secours et ton cabot, faut que tu choisisses. L'argent des indigents n'est pas fait pour les chiens. Et comme le vœu ne voulait en faire qu'à sa tête, on résolut de comprendre mieux que lui ses intérêts. Un soir donc, lâchement, on tira sur la bête, qui toute sanglante vint s'étendre auprès des chenets. Alors le vieux Buteau saisit sa cartouchière. Il arma son fusil en grondant Assassin! Mais Pato fit entendre une plainte légère. Et le vieux, en pleurant, se pencha sur son chien, et comme la bête semblait lui dire Achève-moi, le bonhomme à genoux fit un signe de croix. Mon vieux Pato, nous sommes trop bêtes pour comprendre quelque chose à la loi. Finissons-en, la charge est prête. Un coup pour toi, un coup pour moi. Pato, on va partir ensemble au pays d'où personne ne revient. Mon Dieu, tout de même. J'en tremble. Pardonne-moi, Pato. Tiens-toi bien. Et c'est comme ça que l'on vit partir doucement dans les cieux, monter l'âme d'un chien avec l'âme d'un gueux. C'est une chanson de Bert Silva qui évidemment l'interprète beaucoup mieux que moi. Je pense qu'elle a beaucoup interprété cette chanson parce qu'elle est extrêmement dure à chanter et à lire. Il y a beaucoup d'intonations différentes à prendre, c'est très compliqué, mais c'est Mon vieux Pato de Bert Silva, c'est magnifique. C'est vraiment quelque chose qui m'émeut beaucoup plus que cette poésie vulgaire baudelairienne. Merci beaucoup, Madame Silva. Où que vous soyez, certains gens ne vous oublient pas. On vous aime.